Plains manu khan para Naga manu khan ke mari ase? Ki ki hoile plains manu khan para Naga manu khan insult kuri ase? Acha, moi ekta kotha request kuri mon ase, moi khan Naga manu khan ke. Kile koile ajikali plains manu khan ne moi khan Naga manu khan ke bishi judge kure. Aru koa nisna plains manu khan ne moi khan Naga manu khan ke eku hisab nai. Main to Naga maiki khan ke. Apni khan plains manu khan lote bishi din shadi hoi kena ase. Hoi, shadi kuribi, na kuribi kola nohoi. Apni khan bi manu ase, moi khan bi manu ase. Apni khan laga feelings moi khan para rukhabole naparibo. Kile koile moi khan bi manu ase, to moi khan bi buji dise. Hoile bi moi ekta request kuribole mon ase. Matlab apni plains manu lote shadi hoise koile direct plains manu hobi. Etu maiki apni Naga manu hobo aru plains manu lote shadi kuribo. Aru Naga manu laga naam dibo, Naga manu laga title di dibo. Enika na kuribi. Kile koile tai khan para moi khan lote over advantage loi ase, moi khan Naga manu khan lote. Aru etu ekla nohoi kena moi porson din town te jaise. Town te ja time te ekta miya bacha para moi ke judge kurise. Jhagara kilibo koi kena. Moi huti ase, apni kun ase? Koise tai para, moi Naga manu ase koi kena tai laga tribe, tai laga title koi dise. Hoile moi tribe aru title la naam tu mention na kuribo. Kile koile apni khan tu kunba manu khan tu bia pai jabo. Tai laga shakal tu plains manu ase, Naga manu khan tu olop bi na mile. Aru moi khan laga naam loi ase, aru moi khan laga title chula ase, tai para, tai Naga manu ase koi kena Naga manu khan ke phatani dikhai ase. Are, etu ki ase moi khan Naga manu khan to? Apni khan ene bhabi sabi. Moi khan Naga manu khan plains manu khan lote shadi kuribo, Naga manu laga title dibo, Naga manu khan laga naam dibo, enika koi kena moi khan to ki hoi jabo?